Не, так, і ну, страшного. Нічого. Можете записать в понедельник, понедельник. А когда записываться? А? Вот книжечка, любое время. Вот это? Не, а я туда у кармана буду. Я туда. Не тут, не тут. Будут у пятницу молиться, если захочут. Вот это во вторник, это до века, а это до Божьей милосердности. Как бы помощь. И вот, глядите, вот пишут. Вот это будут 26-го молиться вечером всем шагу. А вот это молиться. Да. А это 29-го. То 26-го. Вот. Пишите сами, глядите, можно. Ахвяру вашу ложите вот туда, как написать, как законочку туда положите. Как вот этими же словами писать, да? Время Как хотите. Неважно, как хотите. Можете выбирать там, что вы где хотите. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. О Єзу наймилосерднейший, Твоя добрыня бесконцая, а скарбы ласк невычерпаемые. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая понад усе Твои справы. Отдаюся Табе цалкам і безоговорочно, каб таким чином жить і включиться до христианской доскональности. Горячо ожидаю очей Твою милосердность, праз виконання справ милосердности, як для душі, так і для тіла, особливо клопочучися про навертання грішників, несучи утішення тим, кому потрібна допомога, хворим і засмученим. О Єзу, охой мене в свою ласку і свою хвалу, і хоч часом я дрижу від страху, усвідомляючи свою слабость, але в той же час безмежно віру в Твою милосердність. Нехай же всі люди своєчасово познають безконцу глубину Твоей милосердности, доверятся ей и прославляют ей навеки. Єзу милосердний, присутний серед нас, дякуємо за всі отримані ласки і перепрошуємо за гріхи наші. Просим Тебе за душу в чистой терпящие и законающие. Утешение доверяем нашей просьбу всесобранным на этом набожестве. Так само доручаем просьбы тых, кто злучается с нами праз видеотрансляцию в интернете. Особливым чином интенция сегодняшнего дня была молиться за добро санктуария, за наших ксяндов Яна Александра, за Геннадия, за нас присутничающих, за наших детей, за нашу Беларусь, за святой сестры Паустины. Єзус, ти сам пожадав закрасити подмурок под будову моєї святості, бо моє заступництво було невеликое. О, Пане, ты помог мне спокойно ставиться до выбору и выкарыстання усяго створенного, бо само по собі моє серце слабое, і тому я просила тебе, мой наставник, каб ты не зважаў на боль моего сердца и спыняў усё, што можа затрымаць мяне на шляху любові. Я не зразумела себе, Пане, хвіліны цярпенняў, калі Ты дзейнічаў у маёй душы, але сёння я Цябе разумею і цешуся свабодаю духу. Езус сам пільнаваў, каб ніводнага не запаланіла майго сэрца. Я добра усведамляў усіх небяспекаў, Ён вырваў мяне, і таму мяне удзячнасць Богу безмежная. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да атхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і мёртвых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе душу і цела, і кроў, і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, дарую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаустына, моліся за нас. Святы Ян Павел II, моліся за нас. Святы Айцец Піо, моліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, моліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, моліся за нас. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце пачуй нас. Хрысце выслухай нас. Ойча Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божага, змілуйся над намі. Духу Святы Божы, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божы, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Свяціцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразумелая таямніца Святой Тройцы, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне духаў нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з быцця на існаванне. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас першародным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўчалаўлёным. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць зранку Хрыстову. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, аб'яўленне таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў свячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў удасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душам чысцоў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які ж бясконцай міласэрнасцю адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам зраджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса.